tre a ddaeth yn ganolfan masnach fyd-eang mewn mwyn copr. Daeth cilfach yr harbwr yn borthodd prysur ac yn ganolfan adeiladu ag atgyweirio llongau yn ogystal â man cychwyn i gychod hwylio i Ynys Manaw a Lerpwl. Gan fod hanes y rhan bwysig o Amlwch a gan fod gwaith yn cael ei wneud yn yr ysgol leol, tydim yn syndod bod llond llaw o'i genhedlaeth iau eisiau gwybod ychydig bach mwy am ei tre. Dyma Eden, Tesni, Ela, Alffi a Fion yn barod i ymchwilio ac i holi cwestiynau. Ond holi cwestiynau i bwy tybed? Grŵp hanes y llan, a da ni'n cyfarfod bob dydd Merchar, pnawn dydd Merchar, yn gwesti y Dinorban. Oedden ni'n meddwl bod da ni gyd reit passionate am Amlwch. Da ni gyd yn dod o Amlwch, di geni i'm hagu yma. Ac o'na gymaint o storïau allan y fanna. Ac oedd hi'n bwysig i canol lawr ar bapur cyn iddyn nhw ddiflannu. A dyna wnaethon ni rawn tai, rawn bobl, rawn ffermydd, a hel y storis yma. Ac gafon ni reid o mewn llyfr. Heddiw, da ni wedi bod yn brysur, yn pasio'r gwybodaeth yma ymlaen i unrhyw gwestiynau gyda'r plant bach y dyfodol, iddyn nhw gael cadw ar gof y chadw. Yr hanesion, yr hen hanesion, sydd nawr yn cael eu pasio ymlaen, a gobeithio na nhw wedyn pasio nhw ymlaen i'w plant nhw. Ond ym mha ffordd mae'r hanesion yma'n cael ei pasio ymlaen? Wel, mae'r artist lleol Fion Roberts Drakely wedi bod yn brysur yn ystod y blynyddoedd dwytha yn trosglwyddo'r hanes yma i furluniau ar adeiladau Amlwch. Be am i ni ymuno a Pat o flaen y murlun cynta ac i glywed pa hanes sydd ganddi hi i'w adrodd. Bore da. Helo, bore da. Bore braf. Oedden ni'n sefyll tu allan i'r murlun. Oes na rhywun eisiau gofyn cwestiwn? Yndw, rydw i eisiau gofyn. A be di'ch enw chi ddyn? Eden. Da iawn. Be fydych ti deitho ni am murlun yma? Ydy yn traeth lleol? Yndi mae o. A mae angen cerdded trwy 2 gae, o mae yna lwybr cyhoeddus, 2 gae, a wedyn da chi'n dod i'r top, ond da chi'n edrych i lawr wedyn, a mae yna... Dwi'n cerdded nhw mor aml, ond dwi'n cofio faint, ond mae yna dros 20 neu fwy o steps i gerdded i lawr. A wedyn mae yna fatha platfform, ac yn ymyl y platfform, ers dalwm ben i'n tyfu, oedd yna fatha cwt, a dyn lle oedd y dynion a'r bechgyn yn newid i fynd i nofio. Ac yn ymyl y cwt, fe chi'n dod 2 step arall wedyn, i'r chwydd oedd a ogof, a dyna lle oedd y merchaid. Os da chi'n edrych ar y llun y fyna rwan, da chi'n gweld y llwybr, mae hwnna'n mynd reit ar hyd i Pempella y lan môr. Ond i lawr yr ochr, da chi'n gweld yna chydig o steps, mae hynna wedi cael ei wneud i fewn i'r grigan. A mae'r gwymon, mae'n beryg cyrraedd lawr weithio, mae'r gwymon yn reit llithrig. A da chi'n dod i lawr i'r gwylod. Ond erbyn yr oes yma, yr ochr yma, maen wedi rhaid steps i chi gael cerdded i fyny. Mae'r 2 waith y flwyddyn, mae'r llanw'n mynd allan mor bell. A mis Medi dwytha, oedd y llanw di mynd allan. Dyna hi'r lan môr, dyna sy'n mae hynna dywod sy'na. Ond oedd wedi mynd allan, reit rownd i fyna. Porth Carreg Fawr o'n i'n galw fyna. A mae wedi mynd reit allan a mynd nelu am Port Llechog. Ond dwi'n cofio un tro oedd ymrawd hynna fi. Fi oedd y dŵr llanwyd reit i'r top yma. Dwi'n dweud, pam wneud i drio nofio? O'r hen steps, da ni'n galw nhw hyn i ar y grigan, i'r part newydd. A dda'n cerdded ar hyd y llwybr. O na fo. A dyn nhw, da ni'n mynd yn brysur iawn. A ni'n cofio dyn, mae yna grigan fawr o dana fi. A dyn dwi'n saff, os na i, rhoi gorau i nofio, gai sefyll. Ond, oedd o'n dyfnach ag o'n i feddwl. A dyn nes i lawr, a dyn y mrawd yn dod yna, a'n codi fi allan. A dyn dyna pam nes i ddeud y gwir dysgu nofio yn y pwll nofio yn Amlwch. Ond cofiwch, lan mor llan ydi o. Mae llawer o bobl wan. Da ni'n mynd i'r cric. Ond diolch wedi bod yn cric i ni, lan y mor llan ydi o. Na fo, ond ydych chi'n mynd, mae eisiau gymryd gofal yn i we. Mae Amlwch yn le lle mae cymaint o harddwch naturiol. Ymhlith y rhyfeddodau, mae mynydd Parys a'i gymeriadau.
ymlaen ar 5 i sgwrsio efo aelod arall o grŵp hanes Amlwch. Wel, ho, Fad, sut ydych chi heddiw yma? Da ni'n dda, diolch. Sgynnoch chi gwestiwn? Ia, ofyn i ni am y Myrlin yma. Ydyn ni wedi bod yn ei gwaith yda mynydd Parys yn ein ysgol. Ydych chi'n gwybod pwydi'r ladies yna yn eich hun? Wel, mi ddeudoedd chi yma. Hanes diddorol iawn i'r ladies yma. Y copper ladies da ni'n galw nhw. Ac mi oedden nhw'n enwog iawn ar fynydd Parys achos bod nhw'n gweithio mor galad. Oedd eu bywyd nhw'n ofnadwy o galad. Mi oedden nhw'n codi ben bora, cerdded yr holl ffordd o'i cartrefi yn Amlwch i weithio 12 awr ar fynydd Parys. I gwaith nhw fwyaf, oedden nhw'n gweithio mewn shed hir iawn, hefo bwr o'i blaena, ac mi oedden nhw'n cnocio y darnau mawr o gopr oedd y dynion yn godi o'r siafft. Wedyn oedden nhw'n gorfod gwisgo dillad arbennig iawn, achos bod y copr yn ofnadwy efo asid yna fo. Felly oedden nhw'n gorfod gwisgo clocsiam i traed, rhag reid niwed i'w traed nhw. Mi oedden nhw'n gwisgo ffedog, da chi'n gwybod beth i ffedog, tydach? Di cael ei wneud allan o ledar. Ac mi oedden nhw'n gwisgo siôl, ac yn aml iawn oedden nhw'n rhoi siôl am eu pen hefyd, i nadu i'r llwch a'r tamedia bach o gerig hitio'u penna nhw. A wedyn, chi'n gweld yr het? Wel, het Jim Crow, dyn ni galw hwnna. Da chi'n gwybod y ffilm, da chi'n edrych arno fo Bob Dolig, y Snowman. Mi oedd gynno fo het debyg, het Jim Crow. Yn aml iawn, mi oedd y merchaid yma yn torri i bysaf achos oedden nhw'n cnocio hefo rhywbeth debyg i fwrthwl. Carrag gnocio oedden nhw'n galw fo. Debyg i fysa chi'n defnyddio fatha mwrthwl i dorri'r darna mawr yn llai. Wedyn oedden nhw'n gorfod gwisgo manag lledar efo metal dros ei bysaf i arbad rhag torri. Mi oedd na bechgyn bach. Faint i does i? 10. Wel, llai na chdi, tua 6 oed, yn cario darna mawr o'r siafftia. Oedd y dynion yn tynnu nhw'r siafftia, cario nhw ben y siafft i mewn i'r shed i'n merchaid torri nhw lawr. 6 oed, meddylia, yn gweithio. Ti'n teimlo'n ddrwg? 6 oed, yn gweithio fel a drwy'r dydd. Oedd o gynnyn nhw fywyd calad iawn. Oedden nhw'n gallu canu. A ddech chi'n gwybod beth oedden nhw'n wneud? Pe oedden nhw'n cnocio, oedden nhw'n canu. A'r rheswm pam oedden nhw'n canu, oedden nhw'n pasio'r amser. Pasio'r amser oedden nhw'n bennill yma na. Oedden nhw'n ganu. Oeddech chdi eisiau gofyn rhywbeth am hwnna? Tesni? Ie, pa fath o cynnal oedden nhw'n canu fwy na un cant? Oedden nhw'n canu penillion. Da ni'n Gymru'n enwog am ganu penillion. A weithiau, oedden nhw'n canwtio 12 pennill. Mae hon yn bennill. Oedd pobl wedi sgwennu amdanyn nhw. Mae'n oll yn ferched medrus a hwyliog hefo'i gwaith a'i henwa geir yn barchus gan fwynwyr o bob iaith. Hynny yw, oedd pawb yn gwybod amdanyn nhw. Oedd yr hwyweithiant oll yn galed am gyflog bychan iawn o'r braidd 130 ceiniog am weithio wythnos lawn. Mi oedden nhw'n gorfod prynu hoffer mewn siop arbennig. Oedd perchenog mynydd Parys hefo siop ac mi oedden nhw'n cael arian yn eu cyflog ac oedden nhw'n wedyn yn gorfod mynd i'r siop i brynu'r offer fatha canwylla, morthwylion, pethau fel la. A wedyn oedd eu pres nhw mewn ffordd. Oedden nhw'n dod yn ôl i'r cartra, oedden nhw'n cael eu wario yn y siop wrth ymyl. Ddim siop fatha sydd gynnon ni heddiw, ond ydych chi'n gwybod rhyw gwt yn gwerthu pethau. Dim mewn ffordd oedd perchenog mynydd Parys yn cael yr arian i gyd yn ôl, doedd? Oedd o'n gwneud pres allan ohonyn nhw wedi gweithio trwy'r wsnos. Ydych chi'n meddwl bod hynna'n deg? Na. Gweld yr tirlun yn fanna.
Mae o'n amryliw, tydi, gwahanol liwia. Ti'n gweld? Mae o'n biws, mae o'n aur, mae o'n frown, mae o'n goch. Mae hwnna'n unigryw ac mae o'n hardd iawn. A mae yna filodd o bobl yn dod i weld o. Yn tyrru i fyny Parys i weld o, oherwydd bod o mor ofnadwy o dlws. Swn i'n deud bod o'r olygfa dlysa yng Nghymru i gyd. A wyddwch chi'r felin yn pen draw, da chi'n gwybod beth y felin yn da? Pam oedd pawb isio copar? I wneud arian. Rwyfaint o hwnna fo ella, ia. Neu tlysa ella, chydig bach, ond yr rhan fwyaf honna fo de, oedd o'n mynd i reid ar wylod y llonga. Iawn? Pan oedden nhw'n adeiladu llonga, mi oedd y llynges yn eifi yn adeiladu llonga, mi oedden nhw eisiau copar ar ei gwylod nhw. Ac adag nath y wlad yma fynd i ryfal efo Ffrainc, mi wnaethon nhw, oedd na gofyn ofnadwy am gopar. A wedyn, dyna pam oedd mynydd Parys yn le mor bwysig, ac o'n o lawar un di gwneud dipyn go lew o bres allan o mynydd Parys. Diolch. Croeso, siwr iawn. Croeso. Neis cyfarfod chi. A chdi pa hefyd. Ta. Oherwydd y mwyn gloddiau copr, a'r ffaith bod gan Amlwch harbwr, roedd ar un adeg yn dref forwrol brysur. Pan ddechreuodd mwyn gloddio copr ddirywio yng nghanol y 1850au, daeth adeiladu llongau yn brif ddiwydiant, gyda llawer o bobl hefyd yn ymwneud ag atgywirio llongau a sectorau morwrol eraill. Roedd y dref ar ei hanterth. Erbyn hyn, mae hanes wedi gadael i farc, ac mae hanes y dref hon wedi darlunio yn y murlun dwytha. Helo, blant. Helo. Helo, da chi'n iawn? Diolch. Da iawn. Da chi'n oce? Ydw, diolch fawr. Da iawn. Reis, da ni wedi snot i gwestiwn i mi. Ia, faint mae Amlwch wedi newid dros y blynyddoedd? O, mae Amlwch di newid lot fawr ers byddwn ni'n hogan bach. Byddwn ni'n oed chi yn union, oeddwn ni'n byw yn Amlwch, tu nôl i'r Eleth Hotel. A mae'r Eleth Hotel, welwch chi'n adeilad gwyn y fanna ar draws, reit yn y top, y llun, tu nôl i'r lamp. Oedd fanna yr Eleth Hotel, ac o'n i'n byw tu nôl i fanna. A drws nesaf i fi, oedd y gwaith baco, lle oedden nhw yn dod â dail mawr i fewn o De Affrica ar y tren, lle mae'r tren, mae o, ar y tren i Amlwch, ond na tren yn Amlwch rhedeg yna, just y mwncw, ac oedd y dail mawr ma'n dod i fewn i gwaith baco, ac oedden nhw'n droi o yn faco o pobl yn dod i fewn i Amlwch i wneud i negas, dod i fewn o'r Rhosgoch a Cemas, Carreg Lem, oedd pawb yn wneud i negas yn Amlwch ar ddi Gwener oedden nhw'n dŵad. O, da chi'n gwybod beth di hwn o fanna? Ti'n gwybod? Mae'n mensyn yma leidni. A chdi, wel i di draws lôn y fanna rwan ta, y fanna pictures oedden ni'n ala fo, ddim sy'n yma, a Royal oedd i enw fo. Ac oedden ni'n dyna, pedda ni'n oed chi, oedden ni'n dyna bob pnawn dydd Sadwrn i'r pictures a talu 6 einiog. Paw hogia bach Amlwch i gyd yn mynd yna. Oedd hi'n braf, o'na ddigon o bethau i wneud te. Sgynnoch chi rhyw gwestiwn bach am y llun da'ch chi ofyn i mi rwan? Iawn, beth? Am yn rhoi papis goch ar y eglwys? Wel, oedd hwnna i gofio am pobl gollwyd yn y rhyfal. Wedyn oedd merchaid yn brysur iawn yn gwneud y papis coch yna. Milodd ohonyn nhw, a dyna beth di o. Pwy di William Williams? O, wel llongwr oedd o, ac yn y rhyfal gynta, rhyfal byd cynta, oedd o'n ddewr ofnadwy, a nath o achub bywyda. Ac am hynna, gafodd o fedal y Victoria Cross. Ti'n gweld VC? Dim yna stad yn Amlwch wedi cael ei henw ar ei ôl o toes Sad William Williams VC yn y bord, wrth ymyl y Gloria ynddo. A da chi'n gwybod pwy di'r dyn yna fanna? Da chi'n gwybod pwy di'r dyn yna? Moses, ia ti eisiau deud? Moses. Moses Dyn te. Ie. Na fo'n sefyll ar y gornol. Ac oedd rhieni Moses yn cadw siop, mae o yma, siop hynna oedden nhw'n gadw. I ddewon oedden nhw. Ac oedden nhw'n gwerthu bob math o bethau. Bob math, dillad, ac oedden nhw'n gwerthu, da chwe beth i linoleum ar llawr, oedden nhw'n gwerthu hwnnw. Ac oedd Moses yn cario'r linoleum ar ei ysgwydd fel ar y bus. So gyda nhw'n fan a dim byd.
Pa fath o ysgol ydych chi'n mynd i? Wel, o'n i'n mynd i ysgol gynradd Amlwch. Mond Cymraeg oeddech chi'n glywed chi. So neb yn siarad Saesneg. Nag oedd. Yn dy fan chdi, beth sa'ch chdi'n neud i newid Amlwch rwan? Be fyswn i'n neud i newid o? Na gwestiwn da te. Wel, be fyswn i'n neud? Fyswn i'n trio cael lot fwy o siopa yma, dwi'n meddwl. Dyna da ni eisiau fwy o siopa. Ia. Yn gwerthu wahanol bethau, de. Ia. A cael fwy o bobl yn ôl i'r stryd. Ie. A cael y bancs yn ôl a'r post yn ganol Amlwch. Dyna swn i'n neud. Heddiw, da ni wedi dysgu lot. Fy hoff peth dwi wedi dysgu ydy faint o copper lattice oedd fel yn y shed. Dwi ddim yn gwybod faint oedd o. Y peth nes i dysgu oedd yr cynnyr ath o copper lattice canu. Neu fi'n erioed yn gwybod faint o siopa oedd yn Amlwch. O fi wedi mwynhau yn siarad efo pobl Amlwch ac yn gweld beth yw'r hanes o Amlwch. Yr peth o fi mwynhau gymaint oedd gweld y llun o lan y môr llan. Diolch yn fawr! Tref hanesyddol, yn llawn cymeriadau lliwgar a chyfrinachau. A hanes sydd wedi gerfio ar waliau'r lleoliad hanesyddol hwn. Gwaith celf a fydd yn destun trafod am amser hir i ddod.